Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt i twulfem, i nwulef, nettɣima-d yid-wen s lferḥ d ameqqran, kul ma ara d-taweḍ tmeddit ɣef 9 n yiḍ, alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, nuɣal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen i d-iḍerrun ladɣa di Tilɣuɣa, ayen d-iḍerrun di leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akk d wayen nniḍen. Donc, nuɣal-d ass-agi diɣen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi takit ɣef wayakini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi akkit ayen i d-nḥawec ass-agi. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen, toujours fidèles au rendez-vous. Tanemmirt. D lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Iḍelli, akken teẓram, xedmen yiwen yiswi ɣer wayeḍ dagi deg unnar umenzu n Nuvember. D ayen i yeǧǧan aṭas n yimferǧen, akken qqaren, iɣaḍ-iten kra lḥal, meɛna lketra fehmen belli c'est normal, tarbaɛt ticki ara turar aṭas temliliyin, yernu l'intensité daymen tella d la JSK, tirebbuyaɛ ttruḥunt-d merra bac ad rebḥent, bac diɣenni ad xedment la difficulté i la JSK. Meɛna akka, la déception, acwuḍ, axaṭer ruḥent snat tneqqiḍin i la JSK, d ayen imahat ara yesɛun azal di lmizan Tilɣuɣa useggas-akini, le championnat, surtout le podium. Est-ce que snat tneqqiḍin-agi iruḥen diɣenni i tikkelt nniḍen dakini ad sɛunt azal imahat meqqren? Ɣef wayakini, ula di la presse ass-akini, deg iǧurnanen, ladɣa yiwen deg-sen yewwi-d s leqseḥ ɣef, yewwi-d s leqseḥ vraiment ɣef temlilit-akini i d-yellan. Umbeɛd yefka-d dɣa le titre akkagi, wagi d compétition. Waliwet-d d acu le titre i d-yefka: un penalty raté et une dizaine d'occasions nettes. Donc, amek i d-yekteb akka, vendangé, ur fhimeɣ ara amek i d-yekteb dinna. Yenna-yak la JSK championne des ratages. Championne des ratages. Imi ur d-tewwi ara aṭas les occasions i ssawḍen imyuraren n la JSK tiyi ad d-awin iswiyen, taggara rraṭin-tent, wwin-d kan yiwen yiswi, Ḥemrun s uqerruy i t-id-yewwi, d yiwen yiswi icebḥen s waṭas. Donc, voilà, yewwi-d diɣenni, amek i s-qqaren, di tama-s, ur ẓriɣ ara, waqila truḥ-iyi tis snat, la page, ah, la page tis snat, le buteur d acu i d-yewwi di tama-s, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, voilà. Le buteur netta yewwi-d à la une ɣef temlilit ara d-yilin di Lkamerun. Est-ce que ad d-tili di Garoua neɣ di Yaoundé? Alors, ahat amek i d-xedmen à la une, il pourrait se jouer, donc le match il pourrait se jouer à Yaoundé, meɛna tameddit-akini yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren balak ad turar la JSK di Garoua finalement. Acuɣef? Niqal ɛla ǧal le VAR, nnan-as ilaq ad uraren di Yaoundé, axaṭer dinna llant les installations. Taggara, tarbaɛt n Coton Sport teḍleb di la fédération, tenna-yas nekk ma ad urareɣ di Yaoundé, ilaq ad testkellfem akkit s umeṣruf i s ara rzuɣ ar dinna, tamezwarut, la préparation, tis snat, donc, la mise au vert, akken s-qqaren dinna, ad mlilen les joueurs dinna ad heggin iman-nsen, le transport, aṭas temsal d ayen iwala, mbeɛd walan ɣlayet bezzaf la facture, nnan-as axir ad neqqel le VAR akini, ad t-nawi, ad nawi ttawilat-agi le VAR, ad ten-nawi ɣer Garoua, ɣef wayakini, donc, yezmer lḥal, sauf à la dernière minute, yeɛni ur neẓri ara, xaṭer d tikin mi qqaren les jeux de coulisses, ur neẓri ara, donc yezmer lḥal diɣenni ad uɣalen ar Garoua, u diɣenni ad uɣalen imahat ar Yaoundé, mazal ar tura ulac d acu i d-yeffɣen akkagi ɣef temsalt-agi. D acu, c'est des contradictions. Da akinin di Garoua, da akinin di Yaoundé, acu ɣef i Garoua, acu ɣef i Yaoundé, mazal tamsalt ur tefra ara akken iwata. Nwala kan deg yiwen uɣmis anda yiwen yimḍebber n la JSK yenna-yas nekkni ad nruḥ nurar, ad nruḥ directement ar Yaoundé. Ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, ad tili la JSK réservée bac ad truḥ ar Yaoundé, donc un vol spécial. U diɣenni heddren kra isallen diɣenni qqaren belli ad yili terbaɛt ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, réservé diɣenni l'hébergement akked l'hôtel, et cetera. Donc, asiɛer, amek ara tanuli, amek ara tuqem, tebna ad truḥ ar Yaoundé, ilaq ad uraren di Yaoundé. Amek ara tefru, ur neẓri ara. Ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi di sridat ara d-nxeddem azekka, ad nuɣal ɣef temsalt-akini. Ass-akini yeḥma lḥal dakini di Tizi Uzzu, yeḥma lḥal di tmurt n Leqbayel en général. Yiwen yiṭij iqessiḥen yellan. En plus de ça, ass-agi xedmeɣ un déplacement à l'intérieur de la wilaya. Tesɛa un événement, yiwet tmeṭṭut ad tt-yerḥem Rebbi, nruḥ neḥḍer-d lǧanaza-ines, ad tt-yerḥem Rebbi, u nṭelbeɣ ad tesɛum akka une pensée, u ad s-tedɛum, ad tili deg ufus n ṛṛeḥma n Ṛebbi ṣebḥanu. Voilà, ad tt-yerḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, imi nerza, yeḥma lḥal aṭas, imi d-neqqel diɣen i tameddit-a ar tura akkagi, yeḥma lḥal aṭas dagi di temdint n Tizi Uzzu. Nettkemmil isallen-nneɣ, ad d-nawi-t ɣef la Ligue 1, ladɣa le championnat ar wanda yetteddu. Qqimet-d yid-neɣ. Uqbel kan ad kemmleɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid akk i ɣ-id-yettenkurajin, i ɣ-id-yettceyyiɛen des messages de soutien, i ɣ-id-yettawḍen en privé surtout, llan kra diɣenni c'est des messages akka dans les réactions di les vidéos, ad s-nini tanemmirt-nwen imi ɣ-d-encouragim, nekkni nessigi, on essaie d'être utile, nessigi ad nexdem lxedma-nneɣ tazedgant, ncallah ur tettuqam ara, ad tkemmlem, ad teqqimem yid-neɣ, u ad d-nettawi leqdic-agi-nni, mazal ad ikemmel ncallah, tant que nzemmer-as, tant que iɛawen-aɣ Rebbi, nekkni ad nili deg-s, tant que yesɛa lfayda i lɣir diɣenni, ad nili deg-s. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ deg wussan akini anda llan kra qejmen deg-neɣ, ttruḥun-d ar dakini, même ar dakini ttruḥun-d bac kan ad sfesden, ad xedmen un dislike, bac ur d-yettbin ara leqdic-nneɣ s waṭas di YouTube. Malgré ça, kunwi teqqimem akka, ttwaliɣ dihna Nurdin Ṣeddiqi, tanemmirt-ik, u tanemmirt akkit wid i d-yettekkin, i yettɣiman akka yid-neɣ. Ad nkemmel tura, bɣiɣ ad d-awiɣ kan ɣef championnat, dayen yeffeɣ-d akkit le programme mois de juin. Donc, tella la 26e journée, umbeɛd la 27e journée, xedmen même i weqt ara uraren. La JSK tesɛa sin les matchs, donc la 26e journée reportée, l'USMA JSK reportée. Ma d le match JSK Wydad Tlemsan, ula d winna reporté la 27e journée. Donc la JSK tesɛu deux matchs reportés ara yernun, donc ad ttwawexxren, ad rnun ɣer le match-nni n CRB yettwawexxren d ass wis 22, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. La LFP tefka-d akkit le programme, donc ma tebɣam ad d-nawi la 26e journée, ad d-ilint ass n 18 akked 19 yunyu akini. Ɛin Mlila ad d-terzu ɣur-s Constantine, CSC. Cclef ad d-terzu ɣur-s Nnehd, tikini ad urarent ass n 18. Ma d Lmuludya n Wehran d Lmuludya n Lezzayer ad urarent ass n 19 juin, akkenni ula d Lwidad n Tlemsan d l'Olympique Lemdeyya, NC Magra, l'USM Belɛebbas, l'US Biskra akked RC Relizane, CRB PAC, JS Saoura, JSM Skikda, l'Entente de Sétif akked Bordj Bou Arreridj. Tagi d la 26e journée. Donc, akka wen-nniɣ, le match n l'USMA JSK reporté, voilà. Donc, un premier match reporté ad yernu ar winna n CRB. Dɣa les matchs retard ad d-ilin ass n 23, tilɣuɣa, JSK widak-is ur tetturar ara ass n 23, niqal ad turar d CRB, taggara la LFP teqbel ad wexxren timlilit akini ur d-tili ara ass n 23. D acu CRB ad turar ass n 23, nettat akked Qsenṭina di Qsenṭina. Lmuludya n Lezzayer diɣenni ad turar timlilit-nnes taneggarut, neɣ yettwawexxren, nettat akked Paradou ass n 23. Trois matchs ara yilin ass n 23 yunyu akini, c'est des matchs en retard, umbeɛd ad ṣfint ad d-grin kan les matchs n JSK en retard. La 27e journée, donc le match n JSK, nniɣ-awen JSK Wydad n Tlemsan reporté. Ass n 26 ad turar Bordj Bou Arreridj akked Cclef, l'USM Belɛebbas akked Biskra, wakini ass n 26. Akked, voilà, akked l'Olympique Lemdeyya d Ɛin Mlila. Ass n 27, ass i ara tili la deuxième finale, la deuxième, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ le match retour n JSK d Coton Sport dakini, di tmurt n Lezzayer, timlilit tuɣalin, donc ass n 27 juin, ass-nni ad yili championnat, ad tili Constantine akked Skikda, Nnehd akked la JS Saoura, le RC Relizane akked l'USMA, le PAC akked NC Magra, l'MCO akked CRB, ma le MCA, Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif ad urarent ass n 28. Ass n 28 yunyu. Donc, c'est tigi la 27e journée ara d-yilin, donc, akkagi, gar 26, 27, 28, ma JSK ad turar timlilit tuɣalin-ines contre, voilà, contre Coton Sport. Neḍmeɛ tamezwarut ass n 20 akini di temlilit n lerwaḥ, donc aller ara d-yilin ama di Garoua neɣ di Yaoundé, ad d-tuɣal la JSK avec un bon score. Ma d ass n 27, dinna ilaq d la finale ara yilin, ara ɣ-yawin, ad tawi terbaɛt n la JSK ɣer la finale, akken ara d-yilin ass n 10 yulyu di le Bénin, ma tɛedda la JSK, ncallah ad d-tawi la coupe akini, ad tessefreḥ imsebɣin-nnes i tt-itabaɛen di ddunit merra. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ ɣef le match akini ara d-yilin, soit di le stade n Yaoundé umi qqaren Ahmadou Ahidjo n Yaoundé, ad d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit, neɣ di le stade iwumi qqaren Roumde Adjia n Garoua. Yiwen deg-sen i ara d-tili temlilit akini, ma sṭalin le VAR, akken teẓram, di Garoua. Donc, timlilit akka ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Les arbitres d les Égyptiens, d Imaṣriyen ara yesselḥun timlilit akini, un trio égyptien pour le VAR, un quatuor pour égyptien, yeɛni à sa tête Mohamed Ameno, Mohamed Omar, d wikini. Donc, d Imaṣriyen, d nutni ara yuqmen, ara ixedmen, ara yesselḥun timlilit akini, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal avec un bon résultat. D waki kan i d-ḥawceɣ ass-akini, voilà, tanemmirt-ik a Nurdin, tanemmirt, twalaḍ. Allah ɣaleb, akkagi. Iḍelli yeffeɣ-d, iḍelli yeffeɣ-d dayen, waqila yeffeɣ-d la nature. Qqim kan, umbeɛd ad d-nawi fell-as. Yeffeɣ-d la nature, parce que iwala dayen ixdem un grand événement. Ixdem un grand événement, ur yesseḍḥa, ur yenneḥcam. Voilà, mais nekkni newwi-t-id lexbar. Voilà. Voilà, donc, le championnat normalement ad ikemmel arma d taggara-ines, d acu, la JSK ad yeṣɛeb fell-as aṭas. Tura, i teswiɛt-agi, c'est la lutte pour le podium. Kul yiwen yekkat lmeǧhud-is bac ad iheggi iman-is ɣef le podium. Ar zdat, bien sûr, ad d-ibin, ncallah, quand même, wid les meilleures équipes, gar-asent la JSK, ad ɛeddint, ad d-ikkint di surtout la Champions League. Aṭas i iḥemmlen la Champions League parce que c'est la compétition phare n l'Afrique. Tiki la Coupe la CAF, aṭas n wid i tent-iḥeqren, xas sɛant azal-nsent. Voilà, d waki kan i zemreɣ i wen-d-ḥawceɣ ass-akini, ur yettili ara le micro ouvert ass-akini, wen-iniɣ surfet-iyi, neɛya-d cwiya, voilà, donc, par principe, nniɣ-as ad d-awiɣ l'émission akini, elle va se maintenir. Voilà, tanemmirt i wid yettɣiman fidèles, i tt-yettwalin xas ur tt-ttwalin ara en direct, ẓriɣ ttwalin-tt umbeɛd, mi ara tfak comme vidéo. Tanemmirt-nwen i wid i d-ixeddmen les commentaires, les commentaires lɛali, wid iweznen lehdur-nsen, ama d la critique, ama wid i d-yettneɛɛilen neɣ yettcikkin, sekcamen lweswas ar iqerra widak-nni, les commentaires ur ten-ttaǧǧaɣ ara ad ɛeddin, c'est comme ça, c'est un principe, d takini d la ligne éditoriale n Kabylie News Télévision. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.